Raan dɔ̈k kɔc, cï dɔ̈ŋ ë tïŋ ku cɔk kɔc kääc ke ya jël, të dun acï thiäŋ arëtic. Yïn Bek Rial, jalë, ku cɔk kɔc kääc ke yï cɔk aa thiëëc tïŋ, tïŋ acï thiäŋ arëët. Ku wek kɔc, wek kamaan kɔc ë Kolnyaŋ, jak be dac bɛ̈n kɔc acï dak rëër. Governor has been here for almost 1 hour now. You just need to save time and come faster. Please, we request, na nɔŋ raan thiɔ̈k, na nɔŋ raan thiɔ̈k, ye raan wën jam ke ke, bï cɔk adɛc bɛ̈n, ku bï ayam bï jɔɔk. Nhialic acï kɔc kony, ë dhaman ëmɛn ë conducive for the wrestling. Wek kamaan ku adac ke bɛ̈n. Këdït cɔl Kolnyaŋ. Ëmɛn, fursa ba yiɛk Luɔth Maker Aliɛɛr, anɔŋ kë thiin bï lueel, buk jɔ jɔk ayaŋ. Wɛɛc ayaŋ. Cä Nhialic pïïr. Amin. Yen akuma de Lake State, ku Honorable Governor rin Tueny Mabor. Na ye wɔ ke wɔ ye kɔc dïïr ke Jɔŋlei, ka yuk luel ke dɔ̈ɔ̈r ke bï. Dɔ̈ɔ̈r cï rɔt looi piny Rumbek ku piny de Yirol, acï wɔ Nhialic acuk leec. Kënë abɔ̈ bï Yirol bï tïŋ ye paan yïndï. Ba yen ayuk cɔl dɔ̈ɔ̈r aa mïth ke tiiŋ ku ka mïth ke Muɔnyjäŋ ke ka pol bï ke cin piɔ̈ɔ̈c. Kënë ayuk yöök ke ye lɛc puɔth. Ë ya kɔ̈k ke nɔ̈k wïït, aa ye kɔ̈k ke paan ye cɔl Jalë, kɔ̈k diäŋ ë Kolnyaŋ cï bɛ̈n, aa ke kɔc ke dhetem, na cï bɛ̈n ke dhetem, ë ka lë bï pol ke mïth ke märken acïn këden tɔ̈ thïn. Ë ya ku nɔŋ raan töŋ cï döŋ ë kɔɔr wën cï döŋ kamera thïn, bï ya pol bï röt piɔ̈ɔ̈c bï looi ke cien Manyiëëŋ ku raan töŋ Jɔŋlei kën yïn, bï ya ke yɛ̈th. Ayen acïn këdï lë ba lueel aa mïth ke cï kek aa pol yïn Kolnyaŋ ku yïn gääu wïc yïn ëbɛ̈n. Ku kaman ëbɛ̈n ëköl, bï bï nyuc ku bï pol ku bï dhuk tëde të tɛ̈c aköl. Ayen mɛ̈ŋ cuɔp tɔ̈ wek thïn wek cï bɛ gääu. Ayen cï Rumbek ku yen wut aca kek leec dɔ̈ɔ̈r cïk looi. Në ka lïr duac aliɛl wut Maker. Në bɛ̈ny wut duut kaam ya liap ku atuɔt ku boor ku jaŋ. Acɔl. Shukran. What's on life and cɔl Yirol. Më gör ba looi na. What's on life? Kë loi rɔt kïn. Këdït cɔl Ku ka cï microphone. Wai kë röt piny Kolnyaŋ abɔ̈ dhil looi. Hold on. Ku ka cï microphone. Bï raan dɔ a jɔt MC en bï a tɔ̈ ke tɛ̈n. Ku raan buk puɔ̈l abaden. A commentator ka bï tɔ̈ tɛ̈n. Ba cï ben lööm ɛn bï bɛ jam, acït message adhil bei tëde tɛ̈n. Ku ka yï buk lɔc gɔl. Nyaai kë röt tɛ̈n. Kɔc nɔm bï luɔi, akë ka dɔm tɛ̈n. Share. Luɔi ke share. Right now. Luɔi ke yök, luɔi ke share. Luɔi ke këda share. Dït cɔl Kolnyaŋ Thany Thok. Kɔc tëë wek aya ke yɔ̈ɔ̈k. Ca cɔɔl wek kɔc daai. Kolnyaŋ lël acï thiɔ̈k. Ee këdït cɔl Yirol Freedom Square. Atɔ̈u medan yic mɛn. Aye bä lɛ̈k wɛ̈t cï Manyiël ëbɛ̈n, acie Malek ke tök ë pol, a wɛ̈t cï ëbɛ̈n. Këdït cɔl Ciëc Manyiël. Matic, mat, mat. So, mat. Ye bä lueel, acie wek ke luöi ya ɣööt ë pɛ̈c. Dït cɔl Yirol, kor bï Deŋ Tuɛny. Kuɔc ŋunden cï jap bɛ tak. Deŋ Atuɛny ë dhaman. Raan töŋ cï bɛ̈n ya kaman kuɛm muɔny aliɛp. Ku anɔŋ puɔ̈u bï pol, ku acï däär acï puɔ̈l, ku acï kaman ku acï puɔ̈l bï pol, ka lääu acan ë pol. Pol wën baŋ piny acï bï lɛ̈th, ku pol duɔ̈n bɛ̈n acï bï lɛ̈th rɔt ke yic duɔ̈ny nyiër Deŋ. So, en kan en jëm bɔ̈ thïn, ku shukran. Shukran, ya. Wok acï dhil raan dɛ̈t bï jam. Wok acï jam. Kan mɛn ë luɔi cït kɔc thïn. Wek repeat nɔŋ kɔc bɛ̈n ɔtut kɔc Kolnyaŋ. Ke dök en cït kɔc thïn. Wok acï bɛ̈n wïc kɔc jam. Wok acï lon dɛ̈t bɛ̈n looi tɛ̈n bä rɔt mɛndɛ. Thank you. Ee mayor, ee mayor dï Luluɛɛt, ee mayor kan, mayor ë Mïril thɛɛr. Ca tïŋ, cï ke wëë tiɛŋ guɔ̈p pen, ee raan thɛɛr cï yït, acï yït pan Malek yic. Ku acï kɔc juëc acï ke yït. Ku cï ke ca lɔ pen, ë bɛ̈n ë tëny dït arëët, ke Mïril dït ayam. Dït cɔl Kolnyaŋ tɔ̈ on the way. Wek baai nɔŋ team bɔ̈, nɔŋ team bɔ̈ ka lathde. Nɔŋ team dït bɔ̈ ka lɛth. Këdï de cɔl Deŋ Mecak, Deŋ Mecak. Mecak, Deŋ Mecak. Team, rin dït nhiar aya. Team dït. Okay, announcement finally, man. Dït anai bɛ̈n. Oh, wa cï be yuc. Dït cɔl Kolnyaŋ bɛ̈n. Can barnamij yuc bï jɔk. Dït anai bɛ̈n. Kolnyaŋ bɛ̈n. Dït anai karak. Bɛ̈n. Bɛ̈n. Kuny John Garang bï yɛn abai lo. Ago bɔn gua juwe. Dït anai. Ago man kuny Garang. Jɔ bai tiam dɔŋ awai niol ku bany ma cam wu ma gam. Wula këdï cɔl Kolnyaŋ bɛ̈n. Shukran, big brother. Yïn jɔ muɔ̈th baba. Dït ë cɔl Makir. Dït ë cɔl Makir. Dït ë cɔl Madina Arabiya. Ku harakat, ku barakat, ku barakala fi, wala fi. We cïk muɔ̈th mɛn, we kɔc ë pan Yuru. Ajuɛɛr aye looi apiɛth. Cï ŋa ye nyiɛɛi looi apiɛth. We cuk ke leec cän cä kaman kuön nyuɔɔc. Këdït ë cɔl Ajak. Këdït ë cɔl Ajak, kanguru. Aye cɔl kanguru, ku ranguru. Këdït ë cɔl kanguru, ku ranguru. Wek baai cɔl Jɔŋ Aliap. Këdït ë cɔl Jɔŋ Aliap. Referees we cɔlkë. Aya lɔ wa referees we cɔlkë. We cɔlkë. We cɔlkë. Akɔl acï cuɔl. Akɔl acï bɛ cuɔl nyin ya lɔ ke lɔŋ. We cɔlkë. Dït ë cɔl Jɔŋ Aliap. Jɔŋ Aliap. We cɔlkë. Dït ë cɔl Kuan Jɔŋlei. We cä ŋuɔ̈t Kuan Aguc Kuan Kuan Yeru. We ma cɔl ye. Amana ke cɔl yïr we nyicku. We kë piɛth bɛ juɔk dɛ̈k ku mɛn. We cä ke leec we kɔc kaman ku lor. Yïn acï piɛth piny de, wɔ bï lɔ piny Jɔŋlei wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Dït ë cɔl Madina Nai. Shukran, ko MC në jam puɔth cï jam lɔn ade kɔc ke Kolnyaŋ aye ɣet. Ku nyɛc kë ye rul ë tuŋ diäk, na cï tuŋ tuk dhal. Kɔc tëë wek ke muɔ̈th. En cök Malek Payam bɛ̈ɛ̈i, ku jɔl a Yali gaade ni. Ye rul atuŋ diäk. Na cï tuŋ tök naŋ issues, ke kɔŋ bel la guaŋ ku bel dɛ̈t bɛ̈ɛ̈i. En ë cɔl ye rul atuŋ diäk. Shabab, ke ye rul atɔ̈, ku ye rul atuŋ diäk atɔ̈. Ye ke wek ai cath tɛ̈n. Wɛ̈t dhaman kaman, gor ba röt cɔk piny wek kɔc ke Kolnyaŋ, wɛ̈t de kaman kɔc Malek Payam, ku jɔl a kɔc ke Yali, can ba röt a juëër, because dhaman maci. Dhaman alok ë lɔ dɛc ke rɛ̈l yic tawali. Hello. Wär piɔ̈u. Ca yök? Wär piɔ̈u ë bɛ̈n bei. Wär piɔ̈u ë bɛ̈n yen gurumde. Kɔc aa, kɔc aa bɛ̈n bei. Majok. Raan cɔl Parac. Dït cɔl Gul de Mabiɛi. Ka ye free pan Jɔŋlei. Referee, referee. Salva two. Wek aye bäk tän bäk kuat. Wek kɔc block. Arrangement, arrangement, medan wën ë thiäŋ, medan ë thiäŋ. Excuse, comrade. Medan wën ë thiäŋ. Excuse, comrade. Tɛ̈n ayï bï a fata, wek aye bɛ̈ny ë ca piŋ nyin. Kɔc gɔ̈ɔ̈r tɛ̈n aa kɔc media ke pɛ̈c. Media bardo kɔc sura acï tɔ nyuc, na ke medan yic. Aye operators ke reu kek dɔŋ tɛ̈n. Mal ë kun fata. Cɔk tɛ̈n anyiɛɛŋ piny. Alek ala piny naŋ luɛt mɛn, cɔk ŋɛk. Wën rɔt Kolnyaŋ ke la bï gaal wala bï riɛt nyin piny. You leave this place. Abac ë power në ke lek ɣo. Aye operators ke pɛ̈c kek adɔŋ tɛ̈n. Raan ë bäk dɔŋ operator. Raan cïn ID card aluel ayï cï wuc medan. We luɔi yak rac. Pat, pat, pat ke, pat ke tɛ̈n. An jam thou Muɔnyjäŋ. Tɛ̈n de afɛ̈t. Aye kɔc këdɔŋ operated radio ke pɛ̈c. Bäk na de gomine, rath ke tui. Ee thoŋ ë Bol ja bɛ göör, na jɔt jam karan protocol. An jam thou Muɔnyjäŋ. Arin lithi. Yïn liu wek. Akol ë cuɔl dac kë bɛ̈n. Dhaman ë tɔ̈. Dhaman ë tɔ̈, wïc ë cuɔl kë bɛ̈n. Ca wan bai. Dït ë cuɔl kë bɛ̈n yï ko. Cama ë wëŋ akïr atɔ̈ medan. Na ke cï medan. Anyaŋ acï rɔt cuɔp, acï ke mac guɔ cuɔp cuɔp. Raan ë cï kum ë ket, tɔŋkï, ë ka tëru wïc ëmɛn. Jakï dït ë cɔl kum ë yɛn, kum ë wëŋ akïr, cï medan. Dïk dïk ali azol. Nhiak. Comrade, yïn ɛn cï gɔ̈ɔ̈r ba Greater Irul, yïn ye cɔl, Greater Jonglei, Africa Ram. Ana tɔ̈ dɛ̈t mën thɛɛr, an, të nyic cïn aguɔ̈p ke ŋuɔ̈r kɔɔr kat. Bɛ̈ny nyic aguɔ̈p päl kat. Acï your identity, and what is the reason of cat? Khasar wa barakat fi madina Yirol. Salam alaikum, nana wa fi Martin Dinka. Jayin min Bor le wen le ina Goliar le ina ya jamana. Anina bi bashkur zol kebir bitana, gabana bitana. Hini Tonyi Mabor. Rabbina bi kun maak, wa nina gaidin maak, wa nina warak. Lakin malita ma jifuku. Kuma teta bita mingi. One million few of today. Salva Kiir. Wala ko inogo. Ya lul wala tok lugti ya jamana. Cï kë kɔɔr bï kɔc gääu. Buk luel thoŋ Bor wala tiak man ya jama. Bɛ̈ɛ̈i ke thɔn bï kɔ̈k aa Malik Payam. Wala tiak, wala tiak. Thank you so much. Wala tiak. Shukran, Doctor Said. Kɔc ke Malik, wek aa titkë, bäk dac bɛ̈n cï me Yirol ë tuŋ diäk, ë tuŋ diäk. Tuŋ acuk bɛ̈ɛ̈i biic, tɛ̈ɛ̈k ë cï kon ë thöth, ku bï kɔc ke Kolnyaŋ ë guɔ̈t deet ëmɛn. Raan abï biic tëtui, ku dhaman alök ë lɔ, ku bɛ̈ny dac bɛ̈n, piny ë jɔ kan tïŋ ë baai. Tɔŋ Kolnyaŋ ë ŋa bɔ̈ bei, ŋa bï bɛ̈ɛ̈i bei. Wek aa gurkë bäk dac bɛ̈n. Ɛn ë medan yic ëmɛn. Open bei lɔŋ Kolnyaŋ. Yaŋ thiɔ̈k, ku yï piäär, ku bï jat bei lɔŋ Kolnyaŋ. Ku bï jat looi të cït looi ë. Ja be tïŋ. My friend, ku MC Soki. Wëdït ba jal lɛ̈k wek, ku kɔc Kolnyaŋ ba lɛ̈k keek. Yaŋ yï thaa bɛ̈n yen, yar yic. Yaŋ acï bï Kolnyaŋ. Dac wei mat, ku ba yï dac ŋɔ̈r. Dac yï ŋɔ̈r. Aköl acï cuɔl, wec cï ciën tɛ̈ɛ̈u, akɔɔr buk dɛɛc bɛ̈n. Këdït ë cɔl cɔl mat, luel ke cïn kë piɛŋ, luel ke cïn kë piɛŋ, ye baai gël nyin ke looi ŋudë, gël nyin ke looi ŋudë. Jɔ bɛ̈n yï kuet helicopter, luel ke cïn kë piɛŋ. Thɔn mat, thɔn mat, cï mat. Thɔn mat, të nɔŋ kɔc Kolnyaŋ en cï bɛ̈ɛ̈i bei tɔŋ kɔc Malek tëtui, wajɔ piny tïŋ ë ŋa bï bɛ̈n tëtui. Malek tëtui anɔŋ yic maŋual ke tɔ̈ thïn, wɔ piny kaŋ tïŋ ë ŋa bï yiëk Thɔn Madol. Thɔn Madol je agot bei raar, zol ja, zol pisika. Dït cï Thɔn Mat. Cï Thɔn Mat, ka jɔt aguɔ. Cï Thɔn Mat. Dït cï Thɔn Mat la kë looi. Thɔn Mat tɔ̈ duɔ̈k bï jal wek baai. Luɔi ke ciëër acï këdït cɔl Kolnyaŋ. Acï ŋany thok. Acï Kolnyaŋ acï lip thok. Dït cɔl Kolnyaŋ. Dït cɔl Kolnyaŋ. Cï lip thok. Kurba MPs ku jɔ juëc. Nyuɔth ageere, yïn akua, yïn acapa. Ë mɛnh Ajaŋ Madol. Thɔn Madol, ë mɛnh Ajaŋ Madol. Yïn kuc, yïn kuc yïn cɔl Thɔn Madol. Thɔn Madol, ë mɛnh Ajaŋ Madol. Thɔn Madol tɔ̈ medan yic. Ajaŋ Madol ke ŋic cɔt dï. Dït cɔl Ajaŋ Madol. Ajaŋ Madol ke ŋic cɔt. Kɔc daai. Kurba gat piny. Kurba gat piny in clear. Arɔt dɔm thɛɛr yï Thɔn Madol. Ai kërɔt piny amath. Raan cɔl Thɔn Madöl fi medan. Thɔn Madöl fi medan. Dɛ cï raan bɛ̈i da bï yïr cï wär ku akɔ̈l acï cuɔl. Akɔ̈l cuɔl. Thɔn Madöl ke tɔ̈ medan yic. Dï cɔl Thɔn Madöl. Nana Jaŋ Madöl. Dï cɔl Thɔn Madöl. Raan thïn jɔt rɔt, raan thïn tui yom. Thɔn Madöl. Kɔc ke Cɔl ŋa? Malek County acï raan bɛ̈i. Ku puɔth ba wo lɛ̈k rin raan can ke kɔc ke Junub bï ŋic. Kolnyaŋ Payam kënë mën. Cɔl. Kolnyaŋ Payam, Kolnyaŋ cɔl Payam, ku jɔl a Malek Payam, ake rɔm. Cɔl Bakec Maŋaar. Bakec Maŋaar cï bɛ̈i mɛn. Raan cɔl Mariŋ Maŋaar. Lɔŋ Mariŋ Maŋaar. Raan cɔl Bakec Maŋaar. Bakec Maŋaar. Bakec Maŋaar. Bakec Maŋaar kekë Thɔn. Thɔn Madöl. Bakec Maŋaar kekë Thɔn Madöl. Thɔn Madöl. Kënë Bakec Maŋaar kënë. Lɔŋ de Malek County. Payam anyin. Thɔn Madöl. Malek Payam. Ai Bakec Maŋaar bɛ̈i. Bakec Maŋaar. Thɔn Madöl. Kënë kë ye cɔl Thɔn Madöl. Ee cɔl Thiëëc. Cɔl Cam Kudek. Ee Thiëëc Cam Kudek. Wëlë Kudek, Kudek, yïr alɔk. Kënë lɛ kënë, Kudek bï nɔ̈k, ee Thiëëc Cam Kudek. Thɔn Madöl. Ee kɔc moc yuɛ̈ŋ, ku Thiëëc. Adïŋ, ku Bɛ̈c. Ee Kolnyaŋ, ee këdït cɔl Kolnyaŋ. Ee Thiëëc Manyiɛɛl. Kolnyaŋ lan ben Malek. Thiëëc Manyiɛɛl. Kënë Bakec kënë Thiëëc Manyiɛɛl. Ala piny de wan ku thïn. Thɔn Madöl. Bakec cɔl ŋiɛc. Thɔn Madöl, cɔl Bakec. Thɔn Madöl lɔ piny. Lɔ piny. Thɔn Madöl. Thɔn Madöl. Thɔn Madöl. Thɔn Madöl. Thɔn Madöl athöl. Thɔn Madöl athöl. Raan dɔm juan. Raan dɔm juan. Thɔn Madöl dɔm juan. Bakec Thɔn Madöl acï dɔm juan. Cɔl Bakec Thɔn Madöl acï dɔm juan. Wɔ tɔ̈ live, cɔl Yirol. A commentator këdït cɔl. Tɔ̈ ye thɔr. Wɔ tɔ̈ live. Yen clear wek kɔc dek ë gät ke piny. Yen clear ke gät ke piny. Wɔ tɔ̈ live. Yen clear. Yen clear ke gät ke piny. Jaŋ Maŋaar. Kënë raan cɔl Bakec mɛn Thiëëc Cam Kudek. Thiëëc kaman ku gor ke yök. Ke lëu bï naŋ ke yïk yï, ke muɔc ke diɛc. Thɔn Madöl. Wek tuk Thɔn Madöl. Acie bä lel. Acie bä lel. Acie bä lel. Acie Thɔn Madöl yup aca tem. Thɔn Madöl kuac. Thɔn Madöl kuac wek bä. Thɔn Madöl kuac wek bä. Apiɛr Ibri kënë cɔl Salva Kiir abï lɛ̈k wek. Salva Kiir atɔ̈. Senior Ibri këdït cɔl Salva Kiir. Wal Kolnyaŋ atɔ̈ medan yic. Kïr cɔl Majaŋ Maŋaar tɔ̈ medan yic. Kïr cɔl Majaŋ Maŋaar. Wën cɔl Majaŋ Maŋaar. Raan piɛth ke cɔl ke bɛ̈ɛ̈r ke piɛth guɔ̈ɔ̈r. Kïr cɔl Wal Kolnyaŋ. Cɔl Majaŋ Maŋaar. Wëri bï gɔ̈c. Ɣɔn adït arï pri. Ŋa cï guac? Thɔn Madöl guac. Bï ye kɔr Makal. Kïr cɔl Wal Kolnyaŋ. Lɔŋ tuɔɔc cï guac. Raan lɔŋ tuɔɔc acï guac. Aya man ë wan den. Bï cɔl ŋa yen, bï cɔl Makur, bï cɔl ŋa yen Makur, bï cɔl Makur. Bï ŋa yen, bï dït pan Jɔŋlei, bï cɔl ŋa yen. Raan ë rikɔt pan Jɔŋlei bï baai bï. Bï cɔl ŋa yen, bï cɔl Makur. Salva Kiir jama këdït cɔl Thɔn Madöl thöl näk kuac. Kuën ke caŋ Wal Kolnyaŋ, aluel Wal Kolnyaŋ. Thɔn Madöl acï yït. Thon Madöl. Wun cɔl Bɔl Piny, Thon Madöl mɛn pan Kolnyaŋ. Ëran Malek Payam. 1-0. 1-0. Malek Payam akɔɔr bï Yirol akɔɔr bï jat nhial. Këdït cɔl Yirol riääk bï nhial dur. Bï cɔl coronavirus kuany. Atɔ̈ tɛ̈n ku kɔc ke Yali atɔ̈ kaman. Bï ayaŋ bï daai röt bï sura. Kɔc kuɔn. Luɔikë share. Luɔikë share. Luɔikë piny de share. Dït cɔl Aliap community. Luɔikë share. Watch live. Kolnyaŋ kë cï Kolnyaŋ tak akuc. Ye Madina Arabia abï bɛ̈n. Ye ŋa bï bɛ̈n? Yɔn news bï bɛ̈n. Cï raan ye cin. Cï raan ye cin. Lɔ̈k Malek Payam. Dït cɔl Majaŋ Maŋaar atɔ̈. Atɔ̈ medan yic. Acï bï a caal commentators tɛ̈n ŋɛk acï wit, akëc ku piŋ nɔm week, abï käŋ a piŋ nɔm week. Kë yen acï jam kɔ̈k aca clear, raan adöc, ke raan cï wit, ë raan Kolnyaŋ. Raan Kolnyaŋ ë guac. Lënh Akër. Madina Arabia. Madina Arabia, Madina Nai. Madina Nai. Këdït cɔl Madina Nai. Ë winy acï bɛ̈ɛ̈i bei. Madina Nai wën Arabia. Wën Akër. Madina Nai ë winy ŋic kɔ̈k ke. Duɔ̈k bɛ jäl mïth puɔ̈u. Wajib abï rɔt looi mɛn. Lënh Akër wën Arabia. Madina Arabia kët bɛ̈n. Madina Nai. Aban jäl ku wën Arabia ŋuɛny wek. Winy. Lënh Akër Madina Nai. Madina Nai. Madina Nai. Madina Nai. Madina Nai. Madina Nai. Wën Arabia kem baai. Wën Arabia kem baai. Madina Arabia, ë report. Madina Arabia. Madina Arabia. Madina Nai. Madina Nai kë bɛ̈n medan yic wek baai. Madina Nai kë bɛ̈n bei wek baai. Arabia. Madina Nai ke tɔ̈ medan yic. Madina Nai. Madina Nai. Madina Nai. Yen clear wek mïth ke cök ke gat piny. Ba tïŋ ke clear. Wek kɔc Malek Payam. Kɔc Malek Payam, ee kë wën nhiaar kë bäk bɛ̈ɛ̈r thïn. Dai kɔc bɛ̈ɛ̈i, cïk ruɔn adɔ̈k kɔc. Payam acï teer. Agarap raan lɔ thïn, raan lɔ position yen yuɛth. So kan en kë lɛ̈k we. Bä tueny. Dai kï raan bɛ̈ɛ̈i. Dït cɔl Madina nai. Kɔc cɔl nïïm raan bï dɔm. Awo cï raan yuet, dac ke looi wek adöör, ku ba raan dac bɛ̈ɛ̈i, wa cï gäu arëët, ku mërel cï laŋ ayï dak, cï dak arëët, dac ke bɛ̈ɛ̈i, dac ke mërel cï looi wek, dac ke bɛ̈ɛ̈i. Yɔŋ ëmɛn, ca dac lueel en, adöör, ë kɔn cïn puɔ̈u yök, ku looi en le. Ënë kë nɔn ë kë cï guai bam ku riaŋ, ku waŋ röt ke dhiëu lau bɛ̈n, ë kɔn ë puɔ̈u tääu, na nɔŋ kë cï baai muk, ka dhil kum, ku bï cɔl bï ke yök, bï ë kɔn cïn puɔ̈u yök. Jaŋ ë riɛl lɔ. Lɔ̈ŋ Malek Payam raan cɔl Madina Nai bï nhom ciɛɛr raan. Akɔc jɔt rɔt kuany Daŋ Matiɔp. Daŋ Matiɔp acï kuany röt. Ku wek, wek adöör, adöör bï gäu. Akɔc cï rɔt kuany Daŋ Matiɔp. Bï yöŋ mïth cï cök, bï cak raan dai bɛ̈n. Arɔt kuany Daŋ Matiɔp. Ku na ŋoot we mïth, bï bɛ̈ɛ̈i kënë tök. Mïth ë këcë, luɔi kë ciëër, ku bï mëril kuɔn, luɔi kë piny de ciëër. Bï buɔŋ bï ke dhum, buɔŋ ke rou aŋoot. Luɔi kë piny de ciëër. Ku aŋoot ke bä bɛ̈ɛ̈i. Kɔc bɛ̈n, bï kɔc bɛ̈n, bï kɔc bɛ̈n, bï rɔt bɛ̈n, bï bɛ̈n, bï bɛ̈n. Dït ë cɔl Madina Nai cï kɔr bï looi kɔc liik. Akɔr bï looi kɔc juëc. Madina Nai, Madina Arabia. Wën Arabia na puɔ̈u cut ë mɔr puɔ̈r. Cut ë mɔr puɔ̈r, jɔk acï lëu bï yuëët puɔ̈r thïn yic. Puɔ̈r thïn yic rul. Puɔ̈th bï yuëët Madina Nai kë dït cï thɔn. Kë dït cï thɔn. Kë dït cï thɔn. Uganda bar yako mzuri sana fana cɔl Yirol. Këdït ë cɔl ŋakën. Ŋadï kën. Wun war kac wun de but. Këdït ë cɔl Matony Makuany Gërɛŋ. Matony Makuany Gërɛŋ ke bɛ̈n bei ke yuëët Madina Arabia. Këdït ë cɔl Matony Tocin, Tony Makuany Gërɛŋ. Matony Makuany Gërɛŋ. Matony Makuany Gërɛŋ. Matony Makuany Gërɛŋ. Wën Arabia bï teek, bï teek, bï teek car nɔm. Madina Nai. Bï teek car nɔm. Kënë Matony Makuany Gërɛŋ, my colleague Matony Makuany Gërɛŋ, in fact, ke wun dot dot wɛ̈ɛ̈r, na yɛn de Rubek. Wun dot dot wɛ̈ɛ̈r, ë rɔt cï wun dot dot rɔt dɛɛc thïn kënë. Ë bɛ̈n mɛn, ë rɔt cɔl Matony Makuany. Matony Makuany Gërɛŋ. Mi yen mi ë ke mi ŋɔɔr. Jama ye mi ë kaman tum cïn ë tïŋ. 50 kaman is paid. Is paid. Matony Makuany Gërɛŋ. In fact, ke wun dot dot, ya yɛn ke cï la youth headquarters, Lake State, Rumbek. Ënë yen kënë. Madina Arabia cï kuɔ̈c raan ë cɔl Matony Makuany Gërɛŋ. Buk jɔ tïŋ bï yɛn dï. Madina Arabia kɔc raan ë cɔl Matony Makuany Gërɛŋ. Madina Arabia. Makuany Gërɛŋ. Madina Arabia. Matony Makuany Gërɛŋ lɔŋ de Malek. Matony Makuany Gërɛŋ. Aram kërɛn ë cɔl Madina Arabia. Madina Arabia. Lɔŋ de Kolnyaŋ. Dït ë cɔl Madina Arabia, mïth ë ke cï däŋ gat piny ë clear. Arɔt dɔm wut thɛɛr Madina Arabia tum në jɔ cɔk. Arɔt dɔm wut thɛɛr abï baai nɔm kuɔt. Baai nɔm riɛl. Baai nɔm kë bï baai nɔm wek baai. Madina Arabia. Madina Arabia ke Matony. Madina Arabia ke ɣɔn kac ke raan cɔl Legion Nhial Guɔl Yar. Madina Kiir aya yaŋ töŋ paan Kolnyaŋ. Ka kɔk Dït ë cɔl Bra Cuei. Bulum Nyuur. Bra Cuei. Bulum Nyuur. Tuɔk yic wek baai, wek baai, wek ciaŋ. Wën Arabia, ba röt tïŋ tawali. Wën Arabia. Ala piɛth. Cï kë kɔɔr nyan gök. Cï kë kɔɔr Mamadu yïn ë tök mɛn Matony Makuac. Wën ë jal cuɔɔk, Matony Makuac. Matony Makuac ke Madina Nai wek baai. Matony Makuac. Ɣok abï jap thak 1 minute cï ten. Kënë Matony Makuac. Wën Arabia mɛn cï baai riir. Acïl dït de Malek. Wën Arabia. Wun col yic adöör. Dït ë cɔl Matony. Toc cï lec. Cï lec dɔm kuaak. Madït Dur Cot, Cot Madït wek baai. Cot Madït. Cot wën Arabia. Aye clear wën mïth kuɔ. Jɔi ke luɔi ke piny de luɔi ke cie. Ye community. Yen clear. Cïn Arabia. Cuk ë daal wek baai. Cïn Arabia ke raan cɔl Matoc. Cïn na gor ba cam, you must feel something. Cïn Arabia. Ba ciëc ba cam, you must feel a pain. Matin Arabia. Dor kun coli. Matin Arabia. Kɔtai Matin Gur. Wacö pan cɔl Yɛu. Matin Arabia lë na kir. Matin lë na kir. Lë na kir ke Matin Garang. Lë na kir. Makuany Garang. Tony Makuany Garang. Makuany Garang ke Matin Arabia Escapeta. Wën Arabia. Jam, cɔl Escapeta. Thank you so much, my colleague MC. Thank you so much, my brother. We are doing well. Wën Arabia. Wën Arabia raan thok. Matin Arabia raan guac. Hey! Ada mɛth cɔl Matin Arabia. Lɔ na kir Matin Arabia. Dït ë cɔl Matoc acï nɔ̈k. Cïn Arabia. Luɔi ke piny de ciëër, mïth ke ciëër. Yuit gal wek baai. Yuit gal. Yuit gal, yuit gal. Matin Arabia. 1-1. 1-1. Yuit 1-1. Jɔk thɔr Gun Madul. Gun Madul ke bɛ̈n bei. Gun Madul ke bɛ̈n bei. Gun Madul acïn raan ye tïŋ ayum ë dänic. Jɔŋ Thon. Gun Madul yen ku Pancol Deŋ, Pancol Deŋ rac Gun Madul ya. Ku yen yek di col Gun Agok. Gun Madul. Yïn dït ë cɔl pɛth ye gök Agut Mayen. Wek kɔc tɔ̈ Madiŋ Bor wek ke muɔɔr. Kɔc tɔ̈ pï dït ë cɔl Guɔl Ler ku duɔl duɔn. Nyan kïn ë Jɔŋ Thɔn ke tuk. Ë ŋɛk nyan kïn ë Gul. Nyan kïn ë Jɔŋ Thɔn. Awur Thɔn ku ja Jɔŋ Thɔn. Kë dït ë cɔl Makër Ayuɔm adhɛŋ ë fou raan yen amuɔth bï cɔl Juba. Adhɛŋ raan yen amuɔth bï cɔl Juba. Makër Ayuɔm aɣer. Aɣer. Cuɔl bï cɔl Juba. Kɔc tëë. Madina na yï ke bɛ̈t bei. Acie nyin tɔɔc tamam, acie nyin puɔth tamam. Ee të thïn adede ye ja tïŋ de Jɔŋ Thɔn. Agut Madul. Agut Madul. Raan kɔc cï marir wɔ wën wën. Acie mat. Baai dït ke Kolnyaŋ. Baai dït athöi lom. Ana jur jɛ rɛt kuɛny. Abu Tuba, Abu Tuba, Milkika. Abu Tuba, Tagili, Ahui. Këdït ë cɔl Awany News. Yïn raan kuc Awany News. Këdït ë cɔl Awany News. On news. I mean on news. News atɔ̈ on. On news. Malony Marial, këdït ë cɔl on news. Këdït ë cɔl on news. On news. On news. On news. On news. Ɣɛɛr ke thiëk ku nyuiit. Ɣɛɛr ke thiëk ku nyuiit. Ɣɛɛr ke thiëk ku nyuiit ëmën tɛ̈n. Kënë acï Malek, Malek rɔt kuɛc juandït nɔm. Juan cï Malek kuany ë juandït arëët, acie juan kɔc cï lony. Acie juan cï tïŋ. Ku na ye yom atïn ke governor Ritony Mabior kënë Dina Chakur, abï röt thɔ̈r tuk, lakin këde atiëm muɔny Nuɛɛr abï wiër. Wä jam yï wä cie kuc. Ritony Mabior ënɔŋ tuŋde nyiɛɛr. Ke gɔ̈ɔ̈r dek nɔŋ rin ayaŋ, këde cɔl Janafil. Janafil. Janafil raan dɔm bas ku tɛ̈ɛ̈u piny. Ma fi mu aja. Ee cɔl Mayom Akon ya. Mayom Akon kaman, yïn Mayom Akon. Ee tim tääu bas dagik 20, ku tim dït cï tït ayï thök. We are proud of you. We are proud of you, man. Wɔ tɔ̈ live wek baai. You are doing great job. Këdït ë cɔl ɣɔn, këdït ë cɔl ɣɔn news ka tɔ̈ Malony Mariɔr. Duɔl ë bun buɔl ë rïth wa, ee wɔ la yiɛk nhom yar. Aye, Kolnyaŋ ku mɛt aye. Aya liam nhom bu kɔɔr. Këdït cɔl Salva two. Salva two. Raan dït ë rip rïth. Live Malek. Ade ale du kɔc ku ca tai. Bun Cholic. Du kɔc ku ca tai. Bun Cholic. Du kɔc ca tai. Ador Bun Cholic. Kɔc ku control. Kɔc ku ca tai. Tin in kɔc ti Ador. Cï bï tïŋ acï live. Këdït ë cɔl Peter King. Kɔc ku ca tai. Këdït ë cɔl Madina Nai. Ye rom. Ka kɔc. Raan guac lɔŋ Kolnyaŋ. Awor buk tïŋ cie cam ku dek. Tïŋ alier cök ku jɔl piny ada. Ye wɔ cï kur manyaka. Yöŋ kɔɔr piny ada. Ye cɔl po. Këdït ë cɔl Bakeny Mariar kë guac. Lɔŋ Malek Payam. Këdït ë cɔl 1-1. 1-1. Cï raan cï kɔc, raan cï kɔc aliu. Thiik acï röt thiik cam ŋeto. Wa buk keto. Jala plus ka thiik kɔ̈k la nyuɔr nyuɔr. Ka thiik kɔ̈k kïn mën yï cï ca. Aliu akën ka tak, akën ka tak, acie ka ke. Acie ka ke këdït cɔl Madina Nai. Yöŋ ɣɔn news. Wɔ cie careful. Anɔŋ kë lith ye guel Madiŋ, wɔ cie careful. We are not careful. Abuk cït Magɔt wɔ careful. Wɔ tɔ̈ Juba, wɔ tɔ̈ Yirol tën. Ku na bɔ̈ cït Magɔt wɔ cie careful. Malat Deŋ Tiɛɛl. Malat Deŋ cä nuɔɔr. Cie yen mɛnh wël. Mathem. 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 Ka tiit ye Malat wala Mathem cï bɛ̈n bei. Kënë Mathem kënë. Acï dït Malek. Dhaman wɛ̈ɛ̈r cuɛ cök. Kënë Atur Maŋaar ë thɔɔr ku cuɛt piny. Atur Maŋaar ë thɔɔr bas ku cuɛt piny. En Mathem. Pande cuɛ cök. Lɔŋ da döör. Ë Malat. Dït ë cɔl Makuei Junior, ku Dual mɛnh wël. Yïn aya muth, wën abï lɔ mäth. Thiëëk akör bï röt kan dɔm ë thiëk ku nyuiir. Wazara. Wazara. Nyaŋ Puɔc Tuɔl. Malat Deŋ cä nuɔŋ. Wek kɔc daai paan Yirol ëbën, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th. Wek mïth ke cie wek kɛɛk ë yök, alueek piny de lueek ciëër. Këdït ë cɔl Aliap Community. Këdït ë cɔl Aliap Community. Aye kë loi röt pan Aliap ëbën ke tɔ̈ thïn tën. Kë loi röt pan Aliap ëbën atɔ̈ Aliap Community. Loi makuc, loi ciëër. Tɔ̈ Aliap Community. Ë Malat Deŋ cä nuɔŋ. Ku cöi. Nyaŋ Puɔc Tuɔl. Kë loi röt pan Aliap. Kë loi röt Yirol, kë loi röt Bor Town, kë loi röt no, kënë tɔ̈ thïn wek baai. Wek kɔc Malek. Këdït ë cɔl Moses Maker kën jök. Ku Dual mɛnh Walɛn, ku Dual mɛnh Walɛn, yïn aca muɔ̈ɔ̈th, yïn aca muɔ̈ɔ̈th. Feel free. Kënë your home. Këdït ë cɔl. De karar min fok le tiɛt. Wek jama ka sima kuëëni të wërë ku tuŋ jël tuŋ. Karar lazim kun karar. Makuei Junior. Juda 1-1. Madina Nai raan kuac. Këdït ë cɔl ɣɔn news ë tɔ̈ thïn. Yith aka cï wek a liɛm ke. Luɔi ke këdɛn luɔi ke ciëër. Ku kɔc bï juëc bï mïth kec ku bïk luɔi ciëër. Tɛ̈ ke yï. Kënë baai panduɔ̈n. Dït ë cɔl Aliap Community. Aliap Community ë baai panduɔ̈n. Wek a liɛm ke ku. Ku MC tɔ̈ thar ke dït ë cɔl. MC Makur Kemic. Ka tɔ̈ thar. Ka tɔ̈ thar wek baai. Malony Awany News. Yïth ke cï wek ke lim. Aka lek yic na cï luel aye clear, ke lek ɣɛn ake clear. Ba nyiëc ke lo yic. Ku na cï clear, ke lek ɣɛn ayïn Makur, camera du acï clear. Ba nyiëc. Yïn Col O'Neill. Col O'Neill. Wek aa rɛɛc nidham. Nyaak röt medan, nyaak ŋu cï kɔc juëc medan, acïn kiɛɛr lueel tënë. Të thiöökë, acïn kɔc aa kɔc thïn. Nyaak röt medan, jëri piny dɔŋ tënë ku jɔl aa kɔc juëc. Cɔl Malat. Malat Deŋ cä nuɔŋ. Wun wulë Marial cä nuɔŋ. Duɔ̈kkë ciɛɛn. Nyuɔ̈ckë piny wek kɔc kac medan. You are welcome, my brother. Thank you so much. What all threaten? Malat Deŋ cä nuɔŋ. Malat Deŋ cä nuɔŋ. Wek tɔ̈ ë thar. Raan ë cïn agugu. Raan tɔ̈ freedom yic kueer ëköölë. Ajuɛc acït liɛɛtdɛn tɔ̈ piny. Wek kɔc ke liɛɛt Yirol ke wek tïŋ. Liɛɛt Yirol ë liɛɛt thiëth. Yak nyiëc wek kɔc mïth, wek kɔc tɔ̈i. Athok dït. Anyal Yirol wek. Cuk Magɔt. Cuk Mɔrpuɔr. Këdït ë cɔl Mɔrpuɔr. Mɔrpuɔr jam. Yen wɛ̈t ba dït. Acï wɛ̈t Malek acï ke puɔth ke wɛ̈t Kolnyaŋ. Yï piɔ̈ɔ̈r Makur. Ajuɛ̈r wɛ̈t yen ba dït. Ëmën ke wɛ̈t yïn aluel kan. Këdït ë cɔl Macädït. Akol Macädït. Lɔ Kolnyaŋ. Hey. Hey. Ui. Mïth arëët guut wek baai. Akol Macädït, wek tuŋ Akol Macädït. Wek tuŋ Akol Macädït. Wek tuŋ Akol Macädït. Malat Deŋ cä nuɔŋ. Malat Deŋ cä nuɔŋ tuŋ de be tääu ku pɛl. Acie pathar. Acie yöt gɔu. Anaŋ Akol Macädït. Malat Deŋ cä nuɔŋ. Malat Deŋ cä nuɔŋ. Malat Deŋ cä nuɔŋ, ë mɛnh cïn mɛn ë Many Thaŋ. Many Thaŋ atënë Kuɔlɛ. Wën Deŋ cä nuɔŋ. Wën Deŋ cä nuɔŋ. Lek payam adiɛr ëbɛ̈n. Adiɛr, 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 adiɛr. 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 Wek kɔc ë dit po. Yutë wan wan. Wan wan. Dït ë cɔl Malek payam ke kat first goal ke kat tɔ̈ thïn. Bï tɔ̈ thïn bï kɔc luɔi zip, zip, zip. Deu ke dït ë cɔl Kolnyaŋ thïn bï luɔi zip, zip, zip. Ku ya Akol Macädït atɔ̈ Malat Deŋ cä nuɔŋ. Bï lueel ake zip, zip. Wala bï lueel anda pat. Wala bï lueel ake. Akol Macädït. Akol Macädït. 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 Wek kɔc daai thïn. Të cï wek bɛ jäl thïn, ŋën wek abɛ tɔ̈ wek daai thïn. Acïn kë rïïr tɔ̈. Acïn kë cop wek tɔ̈. Cï ŋu. Mïth ka cï wek aliep ke. Kënë piny nuɔɔn, feel free. Wek aa ke yök ake Akol Macädït dhuk thïn. Ke Malat Deŋ cä nuɔŋ. Wën Deŋ cä nuɔŋ. Wën Deŋ, wën tuŋ Akol Macädït. Macädït ë kor bï nueet. Macädït raan yöt kɔ̈u. Akol Macädït. Hey! Aje Macädït nɔ̈k. Woo! Woo! Malat Deŋ cä nuɔŋ. Malat Deŋ cä nuɔŋ. Ë yuiit bï baai bï. Malat Deŋ cä nuɔŋ. Malat Deŋ cä nuɔŋ. Nyaŋ Jadid, New Crowdai. Nyaŋ Jadid, New Crowdai. Malat Deŋ cä nuɔŋ. Adeŋ meth akek kan ariɛr. Adeŋ meth akek kan ariɛr. Baai bɛ̈n ë cï cïn ma. Gol rɔt kueny Deŋ Matiɔp, aluel ë cɔl Deŋ. Aluel aye këdït cɔl Nyaŋ Jadït, Nyaŋ bï wär cï wak ke cï, wär rɛ̈ɛ̈r ke. So, wa Nyaŋ arëër swimming pool yic. Wek ku jëi. Acie Nyaŋ arëër tɛ̈n. Aye luel Maciëëdi, be careful. Acïn dhaman. Aye luel ka cïn dhaman. Acïn dhaman wek kɔc ku. Mana ke cie yï pï pï. Acïn dhaman. Aye luel nyi acïn dhaman. Arɔt thiëëk arɔt kueny këdït cɔl thiëëk ku nyuiit. Arɔt thiëëk arɔt kueny thiëëk ku nyuiit. Ee clear ke gät ke piny. Yen clear ke gät ke piny. Can bä rɔt a nyic. Ɛn a lɔ yic. Acï clear. Ku jai wek ë ke muɔ̈th. Wek ë ke muɔ̈th. Aköl këdït cɔl. Akuc Salvador, Pari cɔl Gulir, miŋ ke man. Ë amuɔ̈th. Këdït cɔl Aŋuyo, ku tual. Nyaŋ Jadït, Nyaŋ Jadït. Këdït cɔl Riak Othona, ku tual. Aturo Bidal, atɔ̈ kur wai Nelson, ku tual, Pari cɔl Gulir. Kɔc tɔ̈ Juba, ë ke muɔ̈th. Kɔc tɔ̈ Australia, ë ke muɔ̈th. Kɔc tɔ̈ Turkey, ke ke muɔ̈th. Wɔ tɔ̈ live. Pari cɔl Yirol. Agol Maciëëdït. Agol Maciëëdït. Agol Maciëëdït. Wek tuŋ Agol Maciëëdït. Këdït cɔl Acïn. Agol Maciëëdït. Agol Maciëëdït. Agol Maciëëdït. Acä Agol guac. Acä Agol Maciëëdït guac. Crocodile. Nyaŋ Jadït. Acä Agol Maciëëdït guac. Lɔr baai Bor. Ba taar ugɛ̈t jabël ë looi thïn. Kɛ̈ŋ ai wac. Athëër ë köl. Ë maath, ë maath, bera. Bera, bera. Këdït ë cɔl Acïn yen jal aca ka lɔn, kë tɔŋ këdït ë cɔl Madiŋ, bɛ jɔ muɔ̈th mɛn wal. Wal ë Kuɔl Jɔk. Ŋa guac? Kuɔl Deŋ Mabiëër guac. Okay. Agol Maciëëdït guac. Mɔrpuɔr tɔ̈ piny. Dït ë cɔl Cut Mɔrpuɔr. Yirol ë jɔ bɛ̈n ë jɔ kambak acie looi, kë dït ë cɔl Yirol. Yirol atuŋ diäk. Atuŋ diäk atuec Yirol. Ë be muɔɔc ë tuŋ nɔ̈. Bärë Jɔk. Bärë Jɔk. Bärë Jɔk, wïc luɔi. Ai, Adap. Adap. Thank you very much. Kueŋ abɔ̈? Ë Victor Makur. Victor Makur, dït ë cɔl Victor Makur. Bärë Jɔk puɔ̈u miɛt. Ai, dït ë cɔl Bärë Jɔk. Cä ŋuc në luel. Nɔ̈k ya luel arin kuɛr ma nyaŋ kɔc kɔc riac. Ayïn aja Yirol adït ë jɔ tuŋ diäk. Ŋuc ya luel le kuëri na kɔc ya ya dun wal. Rin pan ma nyaŋ. Wut akɔɔr ë cï bil pam, wun ë ya ya cï pan abany. Yïn aja Yirol atuŋ diäk, Yirol atuŋ nɔ̈k yïn. Akɛ̈k nɔ̈k. Ë tuŋ nɔ̈k, tuŋ akë thou bän. Tuŋ athou bän, tuŋ bän. Ë tuŋ aba ja nɔ̈k ëbën. Ajɔku nɔ̈k min. Puɔth arëët, yïn ë ŋa? Ɛn Mapuɔr Wut Cök, Mapuɔr Mabek. Mapuɔr Wut Cök, dït ë cɔl Mabek Murke. Aywa. Apuɔth Mabek. Puɔth. Makera kuɛ ku bil pa make. Ma thok athïn, cie cam ku däk. Ɛn ciec, man mɛth ke kör nama tuun na cä ɣɔɔc. Cïn jam kërë në cɔl Isaac Acol Maciɛk ë mony ciec Manyiɛl. Isaac Acol Maciɛk. Yen kë yic bä lɛ̈k ke yɔ̈k kaman a wok acuk loor ku we wai rɔm ke kɔc pïu thok. Kë wiɛt ëmɛn, ee tɔ̈ ye cɔl ciec Manyiɛl, atɔ̈ pïu thok cï min wɛ̈t ë Bor. Aye rɛy nyaŋ cï wɛ̈th en pɔc raan kuac ëmɛn, aya kac tu Nil. Nyaŋ cï wɛ̈th. Nyaŋ cï wɛ̈th. Nyaŋ ë kɔc dɔm wärïc. Ee cɔl Malat Deŋ cï nuɔɔŋ. Cɔl Malat. Ciec Manyiɛl. Yöŋ ba lɛk, yöŋ ba lɛk baai. Kë ye ba lɛk baai ye kaar yaŋ apuɔth arëët, ku töŋ jɔ rɛɛc ayuc kaman. Kaman cie yuc baai. Kaman töŋ jɔ rɛɛc kaar kërë. Apuɔth arëët. Kan jam tënë rɛ̈ɛ̈r aguɔl ë Maŋar Majak. Ë bɛ̈ny wut ë ciec. Yïn bɛ̈ny wut. Ë bɛ̈ny wut. Ada thiëc cä ka kuac kan. Yen ka wën, atem röör, ke ke mɛn, ke ka luel. Ke ke mɛn ka luel. Apuɔth. Këdït ë cɔl acïn nin waŋ acol. Athɛŋ raat ku dual. Na muɔth bën acol ku lir. Acïn nin waŋ acol. Acïn nin. Dït cɔl wun ë cɔl anai. Ya muɔ̈th fɛl cɔl Gulir. Ya muɔ̈th wa math. Ku duɔldu. Baidït. Ee këdït ë cɔl Peter Makur ke bɛ̈n bei. Ee Peter Makur. Ee Peter Makur. Chairman Chol Jɔk ë jam, kɔc Baidït. Acï thöl rɔm ke yali. Cɔk kuluk ke dhuk ciëën, ku bï jam ke tïŋ diäk. Këdït ë cɔl Victor Makur. Wek bɛ̈n Victor Makur, gat dor piny ma wada tïŋ. Yïn raan ë Victor Makur cuɛɛt. Këdït ë cɔl Victor Makur. Victor Makur Deŋ Tiɛl. Këdït ë cɔl Jɔŋ Thɔn rɔt cuat piny wek baai. Jɔŋ Thɔn rɔt cuat piny aköl Macädït ë nɔ̈k. Cɔl Akol Macädït. Yïn kɔc Kolnyaŋ, kɔc Malek, ke cï ruk raan 11, cï ke ruk raan 11, cak jat thok. Kɔc Kolnyaŋ, kɔc Malek, ku nɔŋ kɔc kɔɔr. Cɔl Akol Macädït. Ere tɛk medan. Yïn cï rin nɔm. Tɛk medan. Dït ë cɔl Johnson. Bï raan Kolnyaŋ bï bɛ̈n. Ku duɔldu. Bï raan Malek, ku yït kï nɔŋ kɔc abï bɛ kuar. Ku duɔldu. Yïn ë amuɔ̈th. Kan ë lɔ duɔ̈n wek kɔc security ke around. Ku ka cï kɔc medan këde cɔl. Dït ë cɔl Peter Makur dhuɔ̈k cïn. Peter Makur dhuɔ̈k cïn. Peter Makur. Madul el Pancol Deŋ Ajaŋ. Aŋara Gun Macar wa bɛ̈ny athök ë nïn ë wun duɔ̈ɔ̈n. Gun Madul. Na le wa nyaai corona. Këdït ë cɔl coronavirus nyaai ni aluel mɛth ket bɛ cuɛ biɛl anyaai coronavirus röt thiek bɛ pol. Këdït ë cɔl coronavirus nyaai röt thiek abï ja pol. Këdït ë cɔl virus kala cï röt thiek, röt thiek nhïm. Röt thiek aja pol nhïm jal la. Ku ka jam raan cï ku medani. Cɔk jɔt. Cɔk rɔt bɛ̈n. Jam ke nhïm tɔŋ. Wee, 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 wee. An ja yaŋ bɛ ye tök. Kɔn ma gut. Ya goro medani ka jamana. Ya goro medani ka cɔt big two. Big two, big two, big eight. You say. Ye cɔl Awany News, medan acï nyuc yic. Awany News. Ye cɔl Awany News. Këdït ë cɔl Awany News. Këdït ë cɔl Awany News. Këdït ë cɔl Awany News. Mïth ë ka cie wek ke lim. Kënë ɣöm duɔ̈n. Luɔikë piny de luɔikë ciëër. Luɔikë ciëër wek aliɛm ke luɔikë ciëër. Luɔikë dït ë cɔl Aliap community luɔikë ciëër. Luɔikë piny. Ë cɔl dït raan ë Madöl. Kërët. Kërët Anai, këdït cɔl Kërët Anai. Kërët Anai. Kërët Anai. Kërët Anai, pan ë cɔl Malek. Kërët Anai. Luɔikë piny de luɔikë ciëër. Luɔikë Aliap community ciëër, wek aliɛm ke. Kënë ɣöm duɔ̈n. Aliap community. Ɣöm duɔ̈n. Wek ayök, feel free. Cïn raan duɔ̈n ke wëë. Raan ë cɔl Kërët. Raan ë Galatia ke raan ë cɔl Awany News. Awany News fi Junub. Ai, lon ma yɔm wa, o ga thok ya be ke bɔre. Wa ya ga ni cï tek wundɛn. Ayok man, athoŋ o ba, an cï raan ë wël ku. Arɔt gɛɛr atɔ̈, ë anhiar. Thuk ril na o ba na we. Ë lon ma yɔm wa, o wa thuk ya be ke bɔre ruɔn. Këdït ë cɔl Awany News atɔ̈ medani. Awany News. Awany News. Awany News. Bak Laŋ acï piath. Asakir tɔ̈ Bak Laŋ acï röt den looi. Mɛn Bak Laŋ Kolnyaŋ, ënë Jɔŋlei tɔ̈ acï piath. Lakin Bak Laŋ Malek tɛ̈n wek asakir tɔ̈ Bak Laŋ. Eeŋö kɔc kuɔth situation jäl kë cɔk acäl tïŋ ke kɔc ke. Nyaai ke nyaai ka yaŋ acie dɔ̈ŋ raan piɛth. Raan tök raan dɔ̈k. Ba cuɛ piɛl. Cuɛ piɛl. Ya jamana, yak jäl medani. Cï raan ëbɛ̈n ye makzul. Yïn makzulin kulu. Lakin anɔŋ raan cä tɔ̈ Dït cɔl Macuer Biɛɛr. Zol ja ke cï rɔt guiir. Zol zalan, ja bas be kubu kulu. Kë dït cɔl Onius. Ja be kubu kulu. Onius. Zalan ma zalanin. Lakin mïth ke cie wek ke lim. Rani pori ak patal. Ye clear ke kat ke piny wedhie ke clear. Wrestling for peace. Ye cɔl Kërët. Lei Mariar, our news. Këde Kërët, Kërët. Kërët. Wëndït lënë la pil bec. Wëndït lënë ni. Wun e la pil bec. Kërët. E la pil bec tawali. Ye cɔl Kërët. Ke Malony Mariar. Ke jala tɔ. Kërët, Kërët cɔl Malony Mariar. E Kërët. Cï thor. Oi News. Acï kuɔth. Acï nɔ̈k. Wei! Wei! Wei, Kërët! Ee këdït ë cɔl Kërët. Oh! Ka guɔk thöl yïn. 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 Dït ë cɔl Malek kɔ̈k war roor. Dït ë cɔl Malek kɔ̈k war roor. Ciëc Manyiël aca gam, ee këdït ë riɛl ëbɛ̈n ë Lake State. Dït ë cɔl Ciëc Manyiël. Dït ë Ceta, ee group Ceta. Ee Kërët, Kërët, Kërët. Kërët anai. Yen ë kat. Puɔth arëët. Puɔth. Luel akë dït ë cɔl Malek. Makur Kuɔl. Në ba jam wuɔth ma bɛ̈n walɛ. Ala kan ŋic nɔm thiëc kën. Ba lɛ̈k baai nhom tök de wëmääth. Ba lɛ̈k baai nhom tök. Ba lɛ̈k baai nhom tök da. Majaŋ Maŋar. Majaŋ. Majaŋ ku cï rɔt looi. Cï rɔt looi abuk lueel. Ŋu cï luɔi? Wït alec jɔ tök. Cï wek puɔth riak arëët wek ciɛ̈t. Wït alec jɔ puɔth riak arëët, cï looi ye kënë cä jɛn kan ka ba. Ka ba piɛth. Dït ë cɔl Majaŋ Maŋar aja kën alec jɔ nhial acu maan arëët yic. Wa ke guɔ coth guɔ ba piɛŋ wenyin. Dït ë cɔl alec jɔ nhial. Coronavirus. Raan guac alec jɔ nhial ë liɛɛtden ë liɛɛt dït Yirol. Raan guac alec jɔ nhial. Raan guac alec jɔ nhial. Abï juëër apuɔl thoŋde. Raan guac alec jɔ nhial. Ye kɔc ë Ciëc Manyiël ye ke lueel raan guac alec jɔ nhial. Raan guac dït ë cɔl alec jɔ nhial. Aca dhiɛl. Macuɛi. Mat. Aluel kɔc ke Ciëc Manyiël ajam awek baai. Ke guac alec jɔ nhial abï piŋ. Raan guac alec jɔ corona. Pan ë cɔl Yirol. Acuŋ päl lë bu dhiɛl tanil. Lë bu dhiɛl tanil. Dït ë cɔl Kërët. Wun Nil. Dït ë cɔl Awël Nyajuɔk Ajar Ajuɛɛr ë Jɔŋ Thɔn ë jam ë tiɛŋ ɛn malaya. Luɔikë ciëër, këdït ë cɔl Awël Nyajuɔk. Dït ë cɔl Awël Nyajuɔk. Yïn piny jɔn apil meleŋ baai kony wei, yïn nhiam wok ŋic ku nhiam raan. Riɛɛt ë tuɔɔk ku piny le dït nɔm diaat ku ŋɔɔk duɔ̈k be piny ka luel piny. Gɔm ye ruöördɛn bï guɔ rum ben dak ku gɔŋ arɔ̈l ke cuɔl, ga ye mïth tik, kun dït ë dhiëth ë bäny. DJ. Dït ë cɔl Makur Kuɔl. Ku dual mɛnh walɛn. Okay, okay. Na ya muɔ̈th kë dït ë cɔl. An bï ja bɛ̈n la baden. Bɛ̈nyda, lɔɔr ë cuk atɛ̈n, ku puɔl loi rɔt lek ë thiëc. Dït ë cɔl Malek Payam. Ku puɔl loi rɔt. Very good. Na biɔr ë Yuda tënë. Yan Macɔɔr Biɛl an cï raan thiaar. Yïn nyaŋu. Ku bɛ̈t aca yïn. Acɔl ŋa? Ajöŋ Mayɔr. Këdït ë cɔl Majöŋ Mayɔr. Dït ë cɔl Majöŋ Mayɔr. Këdït ë cɔl Wezi Bano. Na muɔ̈th dun tɔ̈ yïn thïn. Na muɔ̈th dun tɔ̈ yïn thïn. Asakir tɔ̈ laaŋ, jatkï röt cɔk kɔc ka jël, cɔk a jël medanic. Yïn referee acïn raan guɔn dɔk, kɔc cï jäl medanic. Medanic cï thiaŋ apɛi. Cɔk a jël medan. Kaŋ röt nyaai medanic. Cɔk a jël medan. Luel akën ke jäl medanic. Medanic, go cïn ID card yöŋku. Kaŋ röt nyaai medanic. Ëcïn ë. Kaŋ röt nyaai medanic, ka piŋ referee. Këdït ë cɔl Majöŋ ë tɔ̈ medanic. Ka ya wën jaan. Jöŋ Mayɔr Manuɛɛr. Këdït ë cɔl Majöŋ Mayɔr. Acie nïn acol. Raan ëbɛ̈n ke puɔ̈u miɛt. Ka ya kɔn jal medan ë referee. Referee cɔk a kɔn jal. Kɔc ka cï dɔm röt kɔc juëc ke tɔ̈ ke tɔ̈ medan. Bak läŋ ë bɛ̈n wek Asakir tɔ̈ laaŋ. Cɔk kɔc ka jal. Dït ë cɔl Majöŋ Mayɔr. Acïn raan dɔm rɔt kɔc an dɔm kɔc cï jal medan. Majöŋ Mayɔr. Wek kɔc cï tiit tɔ̈, luɔikï piny de luɔikï share. Wek kɔc cï tiit cï bɛ luɔikï share. Luɔikï piny de share and follow our page also. Luɔikï piny de luɔikï follow also. Wek aye ke muɔ̈th. Wek aye ke muɔ̈th rin Aliap community. Wek aye ke muɔ̈th rin Malek Payam. Malek Payam ke raan cï riɛl. Wek ba. Këdït ë cɔl. Këde raan cï cɔl Mayɔr, këde Majöŋ Mayɔr. You must be very careful. Majöŋ Mayɔr. Ë cie cam kutek. Ë cie ë ŋop kut lɔ lɔ piu. Juëc ë 3-1. Wa jiël. 3-1. Ë cɔl ɣɔc muɔɔr. Ë cɔl Malek. Ënë baŋ kɔc pɛl. Sur rabbe sur. Sur rabbe sur ya baŋ dï. Baŋdɔ, raan ë cie baŋdï, acie baŋdɔ, jël ë baŋdï. Këde Majöŋ Mayɔr. Ë cɔl cie thaŋ Deŋ Acaŋ Luɔth. Ëmën pan Nyarai, pan cɔl Köl Mayɔr. Këdït ë cɔl. Pan cɔl Madiŋ Guur. Majöŋ Mayɔr, Majöŋ Mayɔr. Këdït ë cɔl Majöŋ Mayɔr. Deŋ Acaŋ Luɔth. Ala tiak. Majöŋ Mayɔr Manuɛɛr ala tiak. Duɔ̈k bɛ jäl wek baai, kɔc adɔm röt, thiëk adɔm röt. Thiëk adɔm röt. Thiëk adɔm röt. Thiëk adɔm röt. Akala kala yak dɔm ma war ke Bor. Thiëk adɔm röt. Thiëk adɔm röt. Kɛrɛ ku bas. Ci Bor kɛrɛ ku bas paŋ paŋ. Aci kut. Majöŋ Mayɔr. Majöŋ Mayɔr. Wai! Wai! Hey! Mïth cï bɛ̈n dɔm Malek Payam. Mïth cï bɛ̈n dɔm Malek Payam. Adäŋ Payam akë kan ariɛr. Adäŋ mïth akë kan ariɛr. Be careful, brother. Mïth cï bɛ̈n bɛ̈n cɔl Malek Payam. You need to be careful. Wano cie cam kude kan. Kele goyi, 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 ba kudu kwe ba cie cam kude. Malek Payam. Yïn naŋ mïth cï tuɔɔc wek baai. Ele ba ya pit tawa. Malek Payam. Acie mïth, acie mïth. Malek Payam. Malek Payam. Aye yuku ti ku Majöŋ Mayɔr. Majöŋ Mayɔr. Lebi muɔc. Wee ma da ba kal bin kɛrɔ kɔr ka tiga. Wee kɛrɔ kɛrɔ. Cɔl Majöŋ Mayɔr. Deŋ Acaŋ Luɛɛr. Dït ë cɔl Majöŋ Mayɔr. Deŋ Acaŋ Luɛɛr. Majöŋ Mayɔr. Ë clear mïth ke cï gät piny. Ë nyin gut. Majöŋ Mayɔr. Ë nyin gut. Majöŋ Mayɔr Manuɛɛr. Ë nyin gut kebir. Majöŋ Mayɔr. Kebir, kebir. Ë kebir, kebir. Acaŋ Luɛɛr Madiŋ Nyarai. Majöŋ Mayɔr. Caŋ Luɛɛr. Acï thɔ̈r tuŋ. Acï thɔ̈r tuŋ. Acï thɔ̈r tuŋ ërou. Acï thɔ̈r tuŋ ërou, mɛnh acï nyin piny. Acï nɔ̈k. Wai! Wai! Adäŋ mɛnh ariɛr ëwa. Adäŋ mïth ariɛr ëwa. Majöŋ Mayɔr ëmën kɔc pel. Rɛn raan tuɔɔk. Ke yï dɔm nɔm bï pel. Wee! Majöŋ Mayɔr. Këdït ë cɔl Malek Payam. Conservative Party. Aye raan cï ben riɔ̈ɔ̈c. Payam ë cɔl Malek. Ee këda ka ba rɛn kɔc possess. Nyaŋ bak piny ë tɔ̈ Bor Town. Cuɔl Akɔl, Akɔl ë bak Bor. Wala Cuɔl en ka Cuɔl Yirol. Akɔl anyic wek kënë Cuɔl bï Cuɔl Yirol. Acie be Cuɔl ke lɔ Bor. Ë Cuɔl ke Bor tɛt. Ke kɛm Bor yuiit ë këden wek baai. Bor akɔc ëbɛ̈n na looi. Kuc tɔ̈i. MC duɔ̈n. Dït cɔl commission. Tɔ̈ dït cɔl liep commission. Cameraman. 3-1. Thiik adöm röt. Thiik adöm röt. Aye clear ke lɛ̈k ɣok. Lɛ̈k yɛn, lɛ̈k yɛn, tök ba tïŋ ke clear. Aca nyic lɛ nin clear. Ke wek luel ake clear. Aca nyic. Wek aye ke lim luɔi ke piny de luɔi ke ciëër. Luɔi ke ciëër. Luɔi ke ciëër ku acïn tik, acïn tik ya ke tïŋ. Kuc tɔ̈i. Ee këdït ë cɔl Mathok Aŋot Cieŋ. Awär Athok Amaru, kɔc kɔ̈k pan akïm, kë tɔ̈ wek ëtɛ̈ɛ̈n. Mïril acï ŋuɛt nyin amääth këde nɔŋ Nyiriɛm. Wala yï bak lɔ bak tui, bak lɔ de Kolnyaŋ, bak kamaan Jɔŋlei, ku bak lɔ tïŋ amääth. Acï ŋuɛt nyin, ke yen acï nyin. Yaŋ lɔ thïn. Ayï wek bak dac lɔ for rescue. Bak lɔ tïŋ. United, United no. A kɔc Malek Payam, kɔc Kolnyaŋ. Kolnyaŋ akuac, Kolnyaŋ akuac. Këde rɛc cɔl awai liu ke kuac. Ku Akol kuac. Jɔl a wën cï dɔm mɛn Ajaŋ Madöl. Acie raan nyaŋ nhial. Ee kë ye Miriam. Ee këdï Samarial. Ee këdï Samarial. Ee ma. Madina na ke kuac, ke kuac. Ma them. Ma them. Kuan yer ke wul jodor ayaŋ rubet. Kuan yer ke wul jodor. Ako wer Bor. Wer Kolnyaŋ. Kuan jela kɔc ke wul jodor ayaŋ rubet. Ayo ku tïŋ arë, arë, Puerto Rico. Puerto Rico. Puerto Rico. Aba yuɔp ama. Aje yuɛt. Këdït ë cɔl acïn nin, Waŋ Acol, thank you so much. Këdït ë cɔl Moses Makir Kɛnjuk, thank you so much. Këdït ë cɔl Peter Keny, 3-1 in favor of Malek. Këdït ë cɔl Malek. Këdït ë cɔl Malek Payam. Kë cï lual la ba lɛ̈k wek cäŋ piny nɔm. Këdït ë cɔl Mathem atɔ̈ medan. Mathem. Mathem. Këdït ë cɔl Mathem ke piɔ̈u medan. Wala tiak mini liŋ diäk. Wala tiak këdït ë cɔl Peter Keny Yaŋ, 3-1 in favor of Malek Payam. Cɔl Mathem Awil, ku na dhöl dɛɛk acɔl Mathem Mabut. Wäär cɔŋ marum ke Mathem, kërë Mathem, kërë Mathem. Wäär cɔŋ marum ke Mathem. Wäär cɔŋ marum ke Mathem. Këdït ë cɔl Agol Deŋ. Miɛt waric. Raat waric, raat waric, anɔŋ këdït ë cɔl Nyaŋ. Nyaŋ tɔ̈ waric, Nyaŋ dït, këdït ë cɔl Nyaŋ tɔ̈ waric. Këdït ë cɔl Mathem atɔ̈. Këna cɔɔr cɔŋ marum. Ee, cak röt nyaai, ee, jamana, ku cak raan puɔl bï jɔl ëbɛ̈n. Këdït ë cɔl Peter Keny, thank you so much, Wama, thank you, man, wallen. Në ya muɔ̈th du tɔ̈ yïn thïn, Nhialic abï dooc, Nhialic abï dooc ke kuic. Ku bï ke cuak kec bï cuëëc. Thank raan ë kuɔɔr. Jamoda wa thon de ŋo kwa. Thank you so much for watching. Nhialic abï ya thiëël ënë kɔ̈k yïn support. Yïn piɔ̈u tiɛɛl Deŋ Makuak. Yïn cu lëë thɔn Deŋ Makuak. Akɔc dai liep community page. Malek Payam. Wek aya ka yɔ̈ɔ̈k akut duɔl duɔl wun cuk. Wek aya ka muth. Wei pan Juba. Deŋ Makuak, salam alik. Nhialic kënë yïn pan Bor nhiaar yïn pan Bor. Këdït cɔl Madina Nai. Madina Nai. Dan nyan yiɛɛr abï yök ë pandït Malek yic. Dan nyan yiɛɛr tɔ̈ wut acï yek kërit anai. Dom tök ëbɛc. Këdït ë cɔl kërit anai yek dan nyan yiɛɛr. Yen clear Peter Keny. Thank you for watching Aliap Community Page. Jɔl a yïr këdït ë cɔl Aciën Nïn Waŋ Acol, thank you for watching Aliap Community Page. Këdït ë cɔl Makir Ɣer, thank you for watching Aliap Community Page. Jɔl a Kuc Kok Dai, thank you for watching Aliap Community Page. Wek ka ye ke muɔ̈th, wek a liɛm ke luɔi ke piny de luɔi ke share, luɔi ke share bï kɔc bï bɛ̈n. Wek ka ke luɔi share. Ku dït ë cɔl Moses. Moses. Dït ë cɔl Moses Makir Kën Jok, thank you for watching Aliap Community Page. Feel free, këdït ë your home. Wek ka miɛth ke wä thiëk ku luk. Dït ke cï wek ke liɛm luɔi ke piny de luɔi ke share. Luɔi ke share. Wën nɔŋ raan cɔl Makɔn Kuɔt. Lual Matiɔp de wudhir al difa fi hukuma hinak baden. Wa cɛn de jɔ cuc ada wudhir. Këdït ë cɔl Lual Matiɔp, Lual Awany Makir tɔ̈ medan yic. Lual Awany Makir, Lual Matiɔp Col. Lual Matiɔp. Lual Matiɔp Col, raan de bï riɛt tïn riɛt. Ya Lijo, Lijo Nhial acï kuaac, bï röt thiëk bï pol. Bï röt thiëk bï ja bï pol. Tamam. Wek kɔc ke lɔŋ de Wɔ tɔ̈ në lɔi për cɔl Yirol. Wɔ tɔ̈ në lɔi për cɔl Yirol. Këdït cɔl Yirol Freedom Square. Tök lɔi bï thar. Wek MC tök wek këdït cɔl Makur Kemic. Këdït cɔl Makur Kemic. Atɔ̈ ke wek wek baai. Pande Jonglei tɛ̈n. Go atɔ̈ pan cɔl Yirol. Kɔc Malek wek go kɔc kamaan. Ku Aliap Community Page. Acie piny liu ë tɔ̈ bɛ̈n. Everywhere you go, like MTN. Everywhere you go, yïn ayök Aliap Community. Kë cak MTN, everywhere you go, ayök, you know. Kɔc Malek. Kɔc tëë. Ake yɔ̈ɔ̈k rɛc bɛ̈n loi rot pɛ̈n ë bɛ̈n tïŋ Aliap Community. Aliap Community. Ŋara gun macar wa piny athok ni ne wundɔn. Na le wa Aliap koron. Ɛn Manyaŋ Kuɔl Lual, ɛn ke kuny pïl Aliap wek kɔckuɔ. Yen ke nɔŋ Baidït Payam, yen ke guac dɔɔr. Thank you so much, man. Wallen. Ye cɔl Makir Kën Jok. Yɛrɛ kë thɛɛrda. Kënë kuɔm dɛn thɛɛr kë thɛɛrda. Kënë kuɛr dɛn. Yɛr. Dït ë cɔl Mathem. Dït ë cɔl Joseph. Dït ë cɔl Joseph. Ya muɔ̈th dun tɔ̈ yïn thïn. Ɣɛɛk muɔ̈th dun tɔ̈ wek thïn pɛn. Luɔi ke kën piny de luɔi ke ciëër. Luɔi ke ciëër ku na ye clear ke gät piny. Ba tïŋ ke clear ba tïŋ ke yen ë yic ke luɔi. Wek ke ye ke muɔ̈th pɛn ku duɔl duɔl pɛn wek kɔc tëë. Ye clear ke lek yen ake clear Makur. Luel ake ye cɔl MC Makur clear. Ba tïŋ ye cɔl MC Makur lel ka ke clear. Lek yen ake clear. Wɔ tɔ̈ lɔi për cɔl Yirol, wɔ tɔ̈ tiɔrɔc për cɔl Yirol. Wɔ tɔ̈ në Yirol. Wɔ tɔ̈ në Yirol thiëk arëët dɔm thiëk ku nyueet. Mathem. Mathem. Ajon Mathem. Ajon Mathem, Mathem lok. Mathem lok. Mathem lok. Mathem lok. Karɛc Mathem. Ajon wɛ̈t ke nhom. Acï Mathem bɛ̈. Kuɛ̈tden ë gɔt wek tääu. Hey! Ee, awar ke Mathem. Awar ke Mathem. Awar ke Mathem aŋoot. Awar ke Mathem aŋoot. Awar ke Mathem aŋoot wek baai. Awar ke Mathem aŋoot. Oh! Acä war piɛl piny wek baai. 4-1. Wee! Wee! Ee group Center. Ee Center. Ee group Center. Ee Center. Ee Center. Ee Center. Ye ke maŋök. Ye Center yïn dï kënë. Ke thiëëth dït wa cie maŋök. Acie maŋök. Apuɔth arëët. Aluel bɔ̈ rɔt jɔɔk ake Center. Dït ë cɔl Gɔ̈r Yom Gai. Ë Kolnyaŋ athany athɔɔc. Ë Kolnyaŋ. 4-1. 4-1. 4-1. Tito Deŋ Deŋ. Adït ë cɔl Mathëm raan nɔ̈k. Këdït ë cɔl Mathëm raan kuany. Mïth ke Yirol acïn puɔ̈u bɛ miɛt. Acïn raan töŋ Adiŋ acï puɔ̈u miɛt cï kɔc Yirol cï ke yiëk dollar. Dollar thuat arëët wën ya dur. Acïn raan cï dollar bɛ thuat ëmënë. Eeŋö cï luɔi? Mïth Yirol ke liu. Wala cïn wok acar yen nɔm ye wala kɔc Malek Payam ke liu. Dït ë cɔl Mabër Kuɔl Wël. Dït ë cɔl Mabër Kuɔl Wël Mabër. Na ya muɔ̈th pan ë cɔl Kenya. Nɔ diɛ yïn a muɔ̈th pan ë cɔl Kenya. Dhɛŋ raan 1000. 1000 tap ca lam jadid. Na muɔ̈th pan ë cɔl Kenya. Feel free. Wɔ tɔ̈ live pan ë cɔl Yirol. Agul Deŋ Mabiëër, ë raan Baidït. Jam Malek, ku Kolnyaŋ, ë 3-1. Dït ë cɔl Bol Nhial. Bara jɔk. Bara jɔk, yïn ajak diɛ Kolnyaŋ, aduɔ kɔɔr wa cïn kë looi tɔŋ ɛn. Acïn kë tɔ̈ Kolnyaŋ. Karaŋ Awal. Akuan ë kɔc Amerika kuc Karaŋ Awal. Kɔc Amerika kuc Karaŋ Awal. Kɔc Amerika aŋic cï ke kɔc Amerika. Kɔc Amerika kara kan tɔ̈ ɣɔn. Yen abï bï luui ɣɔn pɛ̈i kër. Go thok ca dhuɔ̈k. Go thok riak. Ke caŋ Karaŋ Madina, Madina na, këdiɛ̈n wën kë ya yic. Këdu run ya yic. Thank you very much. Apath arëët. Dït ë cɔl Bara Jɔk, kë wɛ̈t ë cɔl thank you, ke jal lɛ̈k wɛ̈t thank you very much. Cɔl Bara Jɔk. Dït ë cɔl Dhaŋ Atit. Dhaŋ Atit. Dït ë cɔl Dhaŋ Atit. Dït ë cɔl Dhaŋ Atit. Këdït ë cɔl Mathëm Lok. Dhaŋ Kɔc Bel ë kuec raan. Dhaŋ Kɔc Bel. Dhaŋ Kɔc Bel ë kuac. Dhaŋ Kɔc Bel ë kuac. Wai! Dhaŋ Kɔc Bel ë kuac. 5-1. 5-1. 5-1. Yirol. Raan guac ë kɔ̈u. Raan guac ë kɔ̈u. Aca kuc na cïn kërou ë kɔ̈u. Wala na ŋut de nɔ ë kɔ̈u. Acïn na raan cien. Raan guac ë kɔ̈u. Abï raan cuɛi. Bï raan cuɛi bï apath wun ë raan. Ana jam payam tök. Bï rac puɔ̈u. Payam tök abï döŋ rac puɔ̈u. Kën wëdu në luel. Kën wëdu na kër. Payam tök raan. Payam tök, payam tök. Bï rac puɔ̈u. Payam tök döŋ rac puɔ̈u. Ë wën abï raan cuɛi. Aguac atɔ̈u kɔɔr, jam kë nɛɛr wɔ thɛɛr ë nööl ku bei. Cieŋ Manyiɛɛl. Kuac ye kuac nɛɛr ë yɔl, ke kɔc kɔn bei. Kuac ye yɔl. Ee yïn kɔ̈u bï nïn, riɛl ku lɔ baai. Ana, na. Yïn wër ke ma lɔk ëdï? Ku yïn ëŋa? Ku yïn ëŋa? Ye yïn ëŋa? Yïn ë cɔl Isaac Adut Maciɛk. 5-1. 5-1. 5-1. 5-1. Wudë nɔm rir abaŋ Marian ku cuti makɔt, ku tuany kɔc dɔm corona lijo nhial. President adai tɔŋ Yirol Juba. Kën ŋa, kën ŋa, kën ŋa? Marop. Marop ŋa? Marop Acuil. Acuil. Yïn ë cɔl Marop Acuil. Marop Acuil. Jiëŋ Akoi. Dhuma lijo nhial ku kër 10-0. Mïth acï puɔ̈th mïth. Yïn ë cɔl lijo. Wek aliɛm ke mïth ë këciɛ, kɔc de liɛp committee, yïn raan tënou, yïn raan Yirol. Raan Malek Payam. Raan Kolnyaŋ Payam. Yïn ke cie wek aa ke lim luɔikë piny. Luɔikë piny na luɔikë share. Liap community luɔikë share. Yïn cɔl Mabruk, we will thank you so much, Nodia. Na muɔth. Na lë shukran min nar, min Nodia. Wut Dɔŋ Meri Rapa. Dït ë cɔl Kërɛŋ Gɔŋ yïn amuɔ̈th. Amuɔ̈th ayir. Dït ë cɔl Kërɛŋ Gɔŋ ku dual. Ayaŋ ë 5-1. Dït ë cɔl Malek Payam lɔŋ Yirol. Naŋ 5. Ku dït ë cɔl Kolnyaŋ Payam naŋ 1. Raan tök cï guɛc nɔm kɔ̈k Kolnyaŋ Payam, Kërɛŋ Gɔŋ, ë ke cɔl Madina Naai, Madina Arabia. Madina Naai, Madina Arabia. Kë guɛc, wek aa ke yök, luɔikë piny de luɔikë share. Luɔikë Aliap community luɔikë share. Luɔikë share. Luɔikë piny de share. Ɣok aa yï kɔc ke bï ke nyaai medan yic. Amuɔ̈th Kërɛŋ Gɔŋ. Thank you so much. Wën walën. Raan cï puɔ̈u bɛ miɛt bï Yirol. Col Akol. Col Akol. Col Akol. Col Akol. Col Akol. Col Akol, Kolnyaŋ. Dït cɔl Col Akol. Dït cɔl Col Akol. Dït cɔl Col Akol. Col Akol. Col Akol. Col Akol. Dït cɔl Malek Payam ku miɛt. Woi, woi. Okay, Malek Payam. Ku kë wek yï jal looi ke cï raan bɔ̈ midan yic bï yuc. Aca raan cï kut arëët yic midan yic. Col Akol. Including kɔc cuur kaman wok aa kut. Wa yï bä nyuc piny. Ca raan cï bɛ̈n thɛɛr. Dït cɔl Col Akol. Ku na lak thïn bäk midan thiɔ̈ɔ̈ŋ yic tënë, ka cïn kë puɔth bï rɔt looi. Wek kɔc Malek Payam, kɔc Yali, dït ë cɔl Bol Nhial. Bol Nhial na muɔ̈th du doi thïn. Na thiäŋ kɔc Baidït, ku kɔc Kolnyaŋ. Ith ke cie wek ke yök. Ŋɛk aye pande da ye thïn, cä ke ye kööt, ku bä raan a lueel yen. Ku bä raan a lueel yen baai, ka tɔ̈ pal cɔl ŋadï. Aŋɛk a lui comment du ke yïn tɔ̈ yïn thïn, ku ba yï jam puɔ̈th ke yï tɔ̈ yïn thïn. Honorable Governor, man. Këdït ë cɔl Col Akol. Kɔc ke diäk abï yï lɔŋ Malek. Kɔc ke diäk abï yï lɔŋ Baidït ke Kolnyaŋ. Ku yen man wek referee, ba kɔc cɔɔl kɔc cï a ready. Këdït cɔl Col Akol. Kɔc cï en kɔc security. Jɔ bɔ̈ Madiŋ, ŋö bï tuc cï thïn, aca piŋ, wek kɔc daai, kɔc ke bï daai, kɔc pandït, akɔc ke diäk ake puɔl bï wïïr. Ye raan cɔl yï Madol, Madol. Ye raan cɔl yï Atak. Kënë raan cɔl Atak kënë. Ataŋ Akol ke Col Akol. Lɔŋ de Yirol, lɔŋ de Malek. Kɔc ke Aliap community. Tɔŋ Akot, I mean. Col Akol. Këdït ë cɔl Atak. Ataŋ Atak. Aye clear ke gat. Ka ke lim mïth ke cï gat piny ku ka nyiëc ke clear. Ka lɔ yiic. Ka lɔ yiic ke network ke puɔth. Na cï yiic ke lëk en. Col Akol. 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 Col Akol ka Atak. Këdït ë cɔl Atak, Col Akol. Col Akol ka Atak. Këdït ë cɔl Aciën en waŋ Acol. Amuɔ̈th pan cɔl Juba. Walën. Kuɔc raan cï lɔ pan cɔl Juba. Dït ë cɔl Aciën en. Amuɔ̈th Juba. Dït ë cɔl Wula Guto. Aguto. Muɔ̈th pan cɔl Juba. Wek ke piny de luel share. Dït ë cɔl Nubiano Senior. Atak ë Col Akoi wek baai. Col Akoi. Welele. Welele. Atak ë Col Akoi. Col Akoi ka tak. Këdït for peace. 1 minute. Attack kënë. Attack yïn, 1 year plus, kë jɔ yïn. Ya bo ku jɔ bɛ̈n attack na attack. 1 year plus. Ee yï, but it's not that, acie pit wɛ̈ɛ̈r, but man. Kɔc cä liep luɔi community, kɔc cï luɔi share wek ke. Yɔ̈k Athɛŋ Yusuf man. Kënë rɔn ë cɔl attack kënë. Red Tommy. Wek tɔ̈ në dït ë cɔl MC Makur. Dït ë cɔl Makur, ë cï Makur Kilal. Dït ë cɔl Makur kënë. Këdït ë cɔl MC Kemec. Col Akoi. Col Akoi rɔt Malek. What Tanzania? Yes, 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 yes. Abura Cuɛi, no, no, no. Jam ka bur ku maca. Yes. Kunu bi sijin. Abura Cuɛi. Acie lon dukun man wala. Yes, ata hanya possession ki dït arëët. Ma cɔk tari, ma cɔk tari. Ke cï dït amat. Adi me bɛ̈i. Aliɛr ka dhil akɔn attack. Karar jai ministry. 1 minute, 1 minute, lisa. 1 minute, lisa. Buk ciɛɛn, attack, buk ciɛɛn abɔ̈. Attack, buk ciɛɛn, 1 minute. Dït ë cɔl Daniel Riëŋ Malou. Ku na wïc ke yïn abɔ̈. Na muɔ̈th bɛ̈n wɛlɛn. Ë pan tɔ̈ yïn thïn ke kën jam maat. Ku cï cä lɛ̈k yïn. Wo tön lai per cɔl Yirol. Cɔl atak aluel kɔc akuma la thïn bï, këdït cɔl atak aluel akuma la thïn bï. Abura Cuɛi kap, Abura Cuɛi jɔŋ ku bɛ̈n. Abura Cuɛi bɛ̈n. Kɔc cie, kɔc cie Hebrew, kɔc bï dɔm. Le bei ke taŋ akɔn. Bei ka taŋ akɔn. Këdït cɔl Abura Cuɛi bɛ̈n ku jɔt atak. Nyiɛɛi en en tak tak, ku Abura Cuɛi bɛ̈n ku tɔm. Ë dhar yen tueny tɔ̈ wala cï tɔ̈. Abura Cuɛi cie kɛɛr. Wëndït afem cï rin tueny. Wek ku kɔc cï. Wek cä man. Wek cä piny ke col ë duk ke cero. Wek cä kɔc cero wek cä man. Wek tuŋ kɔc cero. Two people. Këdït ë cɔl Bɔr Ajɔk ba kut lar yɔ̈k ajala ko. Këdït ë cɔl Kalany Aciɛk. Kan ë jal lɛ̈k kɛn kamera dië cï rɛɛc wala kë diëk. Acï piath ke luel akë piath, acï rɛɛc ke luel akërac. Ba cɔk piny. 5-1. Ayaŋ acï thök 5-1. Yïn ë thök, yïn ë thök man, pesa yï kɔ̈k. Ciëc Manyiël. Ciëc Manyiël bɛ̈n Medani. Cï miɛt ku nɔm. Thank you so much, Honorable Governor and the team. Kɔc bɛ̈n ëbɛ̈n, wa cuk leec, Dït ë cɔl. Lake State. Kɔc dääi wek ee ke yök. Duɔ̈kkë jäl wek ke Liep community ke wek luɔi share wedhie we 89 people. Wek ke Liep community luɔi ke share. Ë your face, ë your home, feel free. Kënë your community. Ku ayaŋ kɔc 5-1. Ku këdït ë cɔl MC Makur ke tɔ̈ thok. Wek aya ke yök luɔi ke piny luɔi ke share. Wek lɔɔr ke jakala thïn wek baai. Lɔɔr ke jakala thïn. Dït ë cɔl Ciëc Manyiël ajɔ ke muɔɔr. Dït ë cɔl Peter Keny, thank you so much. Thank you, Wamal. Kɔc kɔ̈k ke luɔi share, luɔi ke piny, luɔi ke share. Ye raan kë piny Aliap community ke luɔi share, luɔi share. Lɔɔr ke cï kala thïn. Dït ë cɔl Malek Payam Yirol acï wakɔ̈u. 5-1 ŋa cä yaŋ acïn thök. Ku ke wën ë 4-0, which mean acï dhuk nɔm. Ciëc Manyiël. Dït cɔl Ciëc Manyiël. Dït cɔl Garaŋ Gɔŋ, thank you so much. Luɔikë piny në luɔikë share. Follow our page also. Yïn raan cï bɛ̈n, follow Aliap Community page. Aŋuɛ̈ɛ̈n muk ye lil bɔ̈, bɛ̈n la mat ke nyïïk, ba kuɛɛl lɔ waya. Kɔrɔ jɔk jɔt. Lala. Marvin. Inadi. Awan kɔc yuɛt. Acï yuɛt wɛt. Thok ai. Kɔc tɔ̈ pan cɔl Kuɔl wek ke both. Kɔc tɔ̈ Juba, kɔc tɔ̈ Bor Town, kɔc tɔ̈ Nimule, kɔc tɔ̈ Wil, kɔc tɔ̈ Wau, kɔc tɔ̈ Rumbek, kɔc tɔ̈ America, kɔc tɔ̈ Australia, Denmark. Bɔrɔ jɔk kärë diɛr lɛn wek. Legacy. Jënë Kolnyaŋ Ajëket. Yïn ë cɔl Peter Kel. Yïn ë cɔl Puluk Payam. Ya wat kë yuɛ̈r tën. Bara jɔk. Bara jɔk. Bara jɔk apath piny ba yɔ̈k. Ane ba yɔ̈k. Wɛ̈t ye tök. Ane we muɔ̈th ba we kɔc Kolnyaŋ. Ka dï lueel kööl an, aka cï tɔ̈ kɛl thok. Aye ɣɔn, go bï naŋ tɔ̈ kɛl thok. Aye min thiɔ̈ɔ̈kë. Go raan luɔ̈ɔ̈k dï, go raan cuɛth nɔm. Go raan ca cuɛth nɔm. Ŋa cï cuɛth nɔm? Abï jal acaar, ajam min thiɔ̈ɔ̈kë. Ciëc Manyiël. Yïn aya lueel welcome. Ciëc Manyiël. Yïn ë looi, yïn Ciëc Manyiël. Ke yïn ë cɔl Ciëc Manyiël. Yïn ë kɔc muɔc. Kɔc jam. Muɔc, bä raan muɔc, bä raan muɔc. Raan muɔc. Nhiaar, bä nhiaar ëtï. Nhiaar dök raan le. Mën Ciëc ma. Yïn aca lueel thank you. Raan puɔ̈u miɛt. Raan puɔ̈u miɛt. Kënë ë cɔl Ciëc Manyiël. Acï dɔm. Jal nɔŋ ke bɛ tɔ̈ yï puɔ̈u Ciëc. Duɔ̈r ënde wo pak yic. Aywa. Ke jal ayï buɔɔr. Aywa. Kan ë jur niɔp. Takä ya bɛ̈ny cï ye ɣɔ̈k. Ku lip. Aye nhiaak yök wo ku thïn cï jɔŋ. Lip, lip. Acï yök kɔc. Yïn nhiaak ŋuc yek we? Kan ë Dakaya. Ë Dakaya. Dakaya kec. Dakaya kec. Cï liar guar. Adek ë man en ë dhiëm ŋa de man jiɛm en ë. Karaŋ Madina na ke jal atem ro. Jur cɔk Kolnyaŋ. Niɔp, acɔŋ ŋuan athɔ̈r. Ë ɣɛmti. Naŋ en nyan tɔ̈ pan Bor. Lëla Kolnyaŋ ë Dakaya. Kolnyaŋ rɛ̈ɛ̈r ke Dakaya. Kolnyaŋ rɛ̈ɛ̈r ke Dakaya. Kolnyaŋ atɔ̈ ke Dakaya. Yïn ë luɔk ëdï? Ɣok tïŋ ɣok cï baai tiam, ë lueel wën acï Manyiël, an cie thɔn. Cï Manyiël ëmɛn anɔŋ kë cï jal looi. Ënë ba jal lɛ̈k kɔc Kolnyaŋ ke baai tïŋ, cï Manyiël wek an. Amïth, amïth lei nɔ̈k. Amïth le lok ëdï abï ke nɔ̈k. Abï ke nɔ̈k. Yïn Ajak atiët duɔ̈p bɛ̈ɛ̈i. Atoc ku kɔc ɣɔ̈k acie rɔm. Atoc. Atoc ke kɔc ɣɔ̈k. Ye yïn ëŋa? Apuɔth arëët wama. La Kolnyaŋ arɛ̈ɛ̈r ka mal. Ku luel aka toc, mïth Athany atoc, ayen akuc atoc. Atoc akɔc adep. Toc akɔc adep. Pakala tɔ̈ lek thïn mïth ma. Yïn alok ëdï. Wut. Wut. Thank you so much, wama. Dhɔn kek go jal, bï dhiac akat thiëc pɛn. Pɛn atoc kɔn nhïïm. Yöŋ yïn aloi cin ya. Raan Malek Payam. Yöŋ gën. Ja jam da, ja jam da, ja jam. Ja wɛ̈tdu na kër luel. Yïn a luel ëdï? Yïn a cɔl ŋa? Yen ë cɔl Okur Makër Ŋɔŋ, yïn acï nɛ̈r. Cɔl Manyɛl Kuc. Yïn wur ciɛɛt cïn anyɛi rët. An ë cɔl Okur Nuan Aikual. An ë cɔl Awajok. Awajok. Cɔl Atin Bailɛ. Yïn a luel ëdï? Yïn ya Kolnyaŋ ake ŋu? Aiwa. Dɔ̈ɔ̈r cï bɛ̈n baai. Na cï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈n baai. Yen. Na kɔc. Kɔc ke dï? A kɔc ke dhïc. Ana ye cɔl Marop Amuɔl ke wään nɔŋ Alï Cop. Kën Ciëc Manyiɛl, kënë le rɔt acie. Yeŋu ba lɛ̈k baai, yeŋu ba lɛ̈k baai? Kë ba lɛ̈k baai. Ye cɔl Ciëc Manyiɛl, ënë kuac kek kuanydït ku adöör ku ajak. Këden acie ŋɔ̈ɔ̈ŋ nɔm. Kan acï ke muk nɔm, bï kɔc ke tïŋ bï ke kuany. Apuɔth arëët. Ɛn kë diɛ̈ kïn. An tɔ̈ pan akɛ̈r, ku lɔ pan aliap. Ana buɔn, ana buɔn, ana buɔn, ana buɔn. Yïn ca kuaŋ bɛ̈n, yïn ca pan aliap. Ana buɔn, ana buɔn. Dït cɔl thok path. Dït cɔl thok path, cɔl thok path. Rome. Dït cɔl Yirol Freedom Square. Tɔ̈ thïn ë wo live thïn. Kënë raan cɔl Mat thïn. Cɔl Mat acïn tek. Ye cɔl Peter Kensa, ye sɔma, ye bra cuɛ bä kɔr bä bä ye. Peter. Yïn ŋö? Tɔ̈ yïn nɔ? Ë? Oh. Tɔ̈ wër nɔ? Lɔŋ ŋö? Ana tɔ̈ de wën, tɔ̈ wën wɛ̈t ë cït. Wɛ̈t ë jiɛŋ ë. Ka tɔ̈ an thïn aa. Tiit ë cɔl James Col. Ayaŋ ë 5-1. Ayaŋ ë 5-1. Tiit ë cɔl John K. War, Ayaŋ ë 5-1. Tiit ë cɔl Agol Macar, tiit kuac lɔŋ Kolnyaŋ. Tiit ë cɔl Agol Macar, tiit kuac lɔŋ Kolnyaŋ. Tiit ë cɔl Lɛɛr Dhaŋ Atiic, tiit kuac lɔŋ Makuac. Wak ke ye mat ëbɛ̈n, we ciɛɛc ke köl kek tök Malek Payam. Dït ë cɔl ɣɔn news kuac. Tiit ë cɔl Majur Makur, Majur Makir. Nyïïr Malek Payam. Cɔl Malek Payam. Wɛ̈t ë Apërgo. Apërgo. Dam nyïïr kuɔth. Aca dɔm, aca dɔm. Tiit ë cɔl Bra Cuɛk Kul Gal athic thok acan ŋic ë looi. Acie kë na raan cï ka looi. Lɔ yï cak kam ku dɔm yïn kɔc. Tiit ë cɔl Bra Cuɛk ë cut Marko. Marpuɔr. Marpuɔr. Ala kɔr ba bër ka thic thok amath de. Ala kɔr ba bër ka thic thok amath de. Abra Cuɛk. Abra Cuɛk jɔl ka lɛk baai na. Acï luɛɛl an puɔc jaŋ ŋuɛ̈n ɣɔn, an puɔc jaŋ ŋuɛ̈n. Yen ka ca lueel abä. Yen ayï lueel. Wala Bra Cuɛk ne ca looi apuɔth, yek cin mu, yïn acie rip rip, wïn atula wula yïn dɔm. Ku dït ë cɔl yïn ë tueec rɛn ë kɔc tau rɛn tɔ. Wïn acï riɔ̈c yïn ë tueec, eŋu dɔk ë yï? Aca ba rin tueec ya ma döŋ ne ala dɔm, bï raan ka cie, ka cie. Ecien ba yïn akam. Ka dɔm yïn ë. Ecien ba rin tueec akam. Akeer ke yï lɔ wula yïn dɔm. Apuɔth raan wun cï lɔ ɣödï. Këdäc kë path acie be nyɔ̈k. Path acie be nyɔ̈k. Kɔc ke dhil ya yï lɔŋ tï. Ŋuën ë be nyɔ̈k, bï raan dɛn dɔ be maal. Raan dɛn dɔ be tɔ̈ thïn. Ka can dɔm. Ka cï dɔm, anɛn ala guɛl, ajäl aguɛl. Bï jɔ jäl. Puɔth arëët, mɛnh jɔ. Kënë ɣɛn kor bï kan nyic, bï nyic, yöŋ cï luɔi. Yen cɔl abï rac cuɛc, acie ba rin tueny ya kam ka thiɛc ke dap. Whether you like it or not. Rin tueny bï ya kam wala cï ya kam. Thiɔŋ dït cɔl Yirol Freedom Square. Thiɔŋ lëŋ. Puɔ̈u cï dït puɔ̈u ben luɔi ke piny de luɔi ke share. Wek ka liɛp community luɔi ke share. And follow our page also. Akën liɛp community ka luɔi page, ka luɔi follow bï na lɔŋ ka luɔi follow. Yïn ë cɔl Peter Kai, thank you so much. Thank you so much, mɛnh Walɛ. Yïn ë ŋa? Yïn ë ŋa? Malɔn Marial. Malɔn Marial. Yïn ë lol adï? Ë wek kɔc Kolnyaŋ yɔ̈k adï? Ye wek ë yɔ̈k adï? Wek acie kɔc Malek payam. Abuɔr ka cuk akuac akɔ̈lë. Akɔc lɔ̈ɔ̈du. Ata akuac kɔc. Cien ayaŋ miak, ayaŋ abï jɔ tök gaŋ. Walɛn. Acï wek tök miak. Acï wek tök miak. Këdït ënë nyïïr yup kɔn. Abul Agɔk tök dɔk. Yïn acɔl Abul Agɔk. kan kɔɔr Kenya ku piŋ. Yïn cɔl Mathoma Majak kan kɔɔr. Luel nyïïr, luel nyïïr, luel ë kɔŋ wën ë ŋɔm wä yen puɔ̈u. Luel nyïïr ke mɛn ku na ŋɔm wä cï rɔt bɛ̈n ŋɔm wä yen puɔ̈u. Hello. Hello. Kochol, Kochol, Kochol live. Aga yoga, shukran duɔ̈n for watching Aliap Community Page. Ka ba ja gɔl muɔth, të lui comment bɛ̈n. Ba ja gɔl muɔth. Kë dït ë cɔl Makira Yom, thank you for watching Aliap Community. Peter Kane, thank you for watching Aliap Community. Makuei Junior, thank you for watching Aliap Community. Dït ë cɔl Moses Makir Keduk, thank you for watching Aliap Community. Shenina Chol, thank you for watching. Son Chol, thank you for watching. Wizi Panda, thank you for watching Aliap Community. Dït ë cɔl Peter Kane, thank you. John K. Watt. Kolnyaŋ aluel ake Nuɛɛr Faŋa. Dït ë cɔl Kolnyaŋ ë Nuɛɛr Faŋa, ku cï baai dït ë Nuɛɛr Faŋa ya. Moc Tui. Ka ke yök. Thank you for watching Aliap Community Page with your kuluk. Ku cï kɔc cï jäl. Thank you for watching Aliap Community Page. Ku ka bï jɔ bɛ yök. Anything happen, gana tɔ Aliap Community Page. Ana tɔ Aliap Community, I mean, tɔ Aliap Community sir. Cïn kë yan liu wesa. Aliap Community, our homeland. Akut cï wek ya. Wek aa ke lim, luɔi ke piny, luɔi ke share tɛ̈n, na cï lɔ baai, ke luɔi ke friend, luɔi ke invited. Luɔi ke invited, luɔi ke friend, ku luɔi ke invited bï bɛ̈n Aliap Community. Yo, ma, wa muthun tɔ̈ ke luɔi invited bï bɛ̈n Aliap Community. Very joke. Thank you so much. Wek abï jɔ yök tomorrow. Ŋɛk abï jɔ na nïn apuɔth. Jak la nïn apuɔth wek aa ke muɔ̈th ke dït cɔl Makur. Tɔ̈ thar. Thank you so much. Catch you. Thank you so much, guys.